Шамилил гӀамал-хасият. Эбелалъ васлъун мун гьавуралдаса лъанщинал гьунарал хъвазе кканани, щакъиги бакъвала, кагъат лъугӀила. Халкъияб кечӀалдаса. Шамил гьавуна 1797 соналъул 26 июналъ, гьижрияб тарихалъул 1212 соналъул тӀоцебесеб мухӀаррамалъ, Генуб росулъ, Денгав МухӀаммадил хъизаналда. ТӀоцебе гьесда цӀар ГӀали букӀана. ГьитӀинаб мехалъ гӀемер унтулев, загӀипаб черхалъул чи вукӀана гьев. Цебе магӀарухъ батараб гӀадаталда рекъон, эбел-инсуца гьесда цӀар Шамил абун хисана. ГӀемер мех балелде гьевги сахлъана. КӀудияв гӀунагӀан черхалда къуват бугев, гӀакълу камилав ва гьунар цӀикӀкӀарав чилъун лъугьана Шамил. ГӀолохъанчи вукӀаго, гьесде данде векерун, кӀанцӀун ва гугарун бергьунев чи гьесул кьерилазулъ вукӀинчӀо. Доб заманаялъ хьиндалазул боялда цӀар рагӀарав лъетӀахъанги вукӀана гьев. Къваридаб бакӀалда цӀулал цӀураб хӀама данде ккани, Шамил гьелда тӀасан цояб рахъалде кӀанцӀулаан. ГьитӀинго Шамилида Къуръан малъана эбелалъул вацас. 10 сон барав Шамил инсуца мадугьалихъ вукӀарав ГъазимухӀаммадида аскӀове гӀелму цӀализе витӀана. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе вацал гӀадин цадахъ рукӀунаан ГъазимухӀаммадги Шамилги. Гьел гӀелму цӀализе цадахъ ана Рихьуниса ХӀажимухӀаммадида, цинги ГьаракӀуниса СагӀидида аскӀоре. Шамил гьединго мутагӀиллъун вукӀана БуцӀра, ТӀануси, Къудукь, ЧӀикӀав, ЦӀобокь, ХахитӀа ва Балахьуни росабалъ. Шамилил эмен вукӀана цӀолбол чагъир хирияв чи. Гьесие цӀакъ бокьулароан эмен гьекъон рокъове вачӀине. КигӀан абуниги инсуца гьекъолеб жо течӀелъул, Шамил гьедана, тӀокӀалъги гьев гьекъон вихьани, жив кьурдаса гъоркье кӀанцӀизе вугилан. Васасул гӀамал-хасият лъалев Денгав МухӀаммадица тавбуги гьабун, гьеб къоялдаса нахъе гьекъолеб жо тана. Шамилил эмен хвана 1828 соналъ. Кидаго эбел рази гьайизе хӀаракат бахъулаан Шамилица. Гьесдаса йохарай эбелалъ Аллагьасда кидаго гьарулеб букӀана: «Я Аллагь, дуца дир васасул даража тӀадегӀан гьабе», – ян. Шамилица имамлъун вахъун хадуб абулаан Аллагьас эбелалъул дугӀа къабул гьабун батилилан. Цо нухалъ мутагӀилзабилъун ругел Шамилги гьалмагъзабиги чияр росулъ мажгиталда рукӀана. Рамазан моцӀалъул сардил гӀуж букӀана гьеб. Щивасда кодоб букӀана садакъаде кьураб лъаб-лъаб тӀохол къакъа. Мажгиталде вачӀарав гьардухъан мутагӀилзабазда квен гьаризе лъугьана. Цониги мутагӀиласе бокьичӀо радакьиялде тараб къакъа гьесие кьезе. БецӀлъукь гьардухъанасда аскӀовеги ун, Шамилица гьесул хъатиниб кӀиго къакъа лъуна. Гьардухъанас абуна: «Аллагьас дур даража тӀадегӀан гьабеги», – ян. Нахъа имамас абулаан, жинца гьев чи Хизри авараг вукӀанин толилан. Цоги нухалъ Къудукь мутагӀиллъун вукӀаго, Шамилихъе вачӀана Маххулав абулев гӀолохъанчи. Гьес Шамилида абуна: «Дида рагӀана мун хьиндалазул бищун бергьунев гугарухъан вугилан, дие дур хӀалбихьизе бокьун буго, гугаризе вачӀа», – ян. Шамилица гьесие жаваб гьабуна: «Дун дуда рагӀарав гӀадав кутакав гугарухъанги гуро, гьаб сагӀат дир гугаризе къасдги гьечӀо, дун живго те», – ян. Шамил хӀинкъанилан ккарав Маххулав гьесда тӀаса вичӀичӀо. Гьалмагъзабаз Шамилида абуна, хӀалбихьизе гугаризе вугилан. Цинги мажгиталъул тӀохдеги рахун, Шамилги Маххулавги хурхана. Маххулав вачӀинахъего Шамилил рачлихъги хурхун, гьесул каранда бетӀерги цузабун чӀана. Шамилица гьесул мугъзадаса гурде ккун букӀана. ГӀемер цӀакъ Маххулас бетӀер каранда тункиялъ Шамилил каранзул рукьбузул гьаракь бахъана. Ццин бахъарав Шамилица гьев гӀодов тӀамуна ва чахьалда накуги цун, гьанже вахъа тӀадеян абуна. Гьелдаса хадуб тӀубараб моцӀица унтана Шамил. Цо нухалъ ГъазимухӀаммадилги Шамилилги лъим ххаялъул хабар ккана. ГъазимухӀаммадица абуна, жеги нилъер росулъ гӀещдерил къварилъухъ кӀиябго гӀур жубалеб бакӀалда лъим ххани, доб рахъалде ине кӀолев чи вахъинчӀилан. Гьеб букӀана кьурабалъги речӀчӀун, гӀурул лъим гьалделеб бугеб гӀадин, жаниб сверулеб ва лъидаго гъорлъе къазе кӀолареб бакӀ. Шамилица абуна, гьеб бакӀ лъедун бахине жинда кӀолилан. ГъазимухӀаммадица жаваб гьабуна, лъим лъараб гӀоларин, гьениса къватӀиве ворчӀизе захӀмалъулилан. Шамилица абуна, довехун ворчӀани, ворчӀун вукӀинин, ворчӀичӀони Аллагьасул хӀукму батилилан. ГӀисинал гӀолохъабигун ГъазимухӀаммадги Шамилги гьеб бакӀалде ана. Шамил тӀаса парталги бахъун ва чӀинахъе кӀиго гӀор жубалеб гъварилъиялде кӀанцӀана. ЛъикӀалан заман бана Шамилица лъадалъа къватӀиве вахъине кӀоларого. Щибаб нухалъ лъадада гъоркь ругел цӀи-цӀиял чвахияз гьев гъорлъе къинавулев вукӀана. ХӀалица тӀадеги вахъун, Шамилица доб цояб рахъалда квачӀ базе байбихьана. РагӀалде щванщинахъе тӀасан бугеб лъел чвахиялъ гьев цӀидаса гӀорбакьулъе вачунев вукӀана. Шамил лъадалъа къватӀиве ваккуларого заман байдал, ГъазимухӀаммадица абуна нилъедаса гьудул ватӀалъанилан. Цо лахӀзаталда хвасарлъиялдаса хьул къотӀарав Шамилица шагьадат битӀана. Цинги гӀуруца эхеве восун унаго, ахирисеб къуватги бакӀарун, Шамил доб рахъалде вахъана. Гьев гӀурулъа къватӀиве вачӀиндал, ГъазимухӀаммадги гьалмагълъиги гӀажаиблъиги гьабун хутӀана.